Salmo blavevɔtɔ̃lia. David ƒe ha. Yehowae nye kplɔnye la, eya ta naneke mahiãm o. Lãnyiƒe damawo dzi wòna metsyɔ kɔ ɖo, eye wòkplɔm yi tɔʋu fafɛwo gbɔe, hena nye luʋɔ gbɔ agbe. Ekplɔm to dzɔdzɔenyenye ƒe mɔwo dzi le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ to ku ƒe balime si do viviti tsiɖitsiɖi hã la, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye, eye wò lãkplɔti kple atikplɔ fa akɔ nam. Eɖo kplɔ̃ ɖe akɔnye me le nye ketɔwo ƒe ŋkume. Esi ami ɖe ta nam. Nye kplu yɔ gbagba. Vavãe, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖaa. Salmo blavevɔ̃adrelia. David ƒe ha. Yehowae nye nye kekeli kple nye ɖeɖe. Ame ka mavɔ̃? Yehowae nye nye mɔ sesẽ na nye agbe. Ame ka adzi ŋɔ nam? Ne ame vɔ̃ɖiwo lũ ɖe dzinye be woavuvum, ne nye futɔwo kple nye ketɔwo lũ ɖe dzinye la, woakli nu adze anyi. Togbɔ be aʋakɔ gã aɖe ɖe to ɖem hã la, nye dzi mavɔ̃ o. Togbɔ be wodze aʋa ɖe ŋunye hã la, azɔ ko dzi aɖo ƒonye. Nu ɖeka mebia Yehowa, esiae nye be manɔ Yehowa ƒe aƒe me le nye agbemeŋkekewo katã me, ne malé ŋku ɖe Yehowa ƒe nyonyo ŋu, eye madii le eƒe gbedoxɔ me, elabena le xaxaɣiwo la, atsyɔ nu dzinye le eƒe nɔƒe la me. Aɣlam ɖe eƒe agbadɔ ƒe bebeƒe, eye wòakɔm aɖo agakpe kɔkɔ aɖe dzi. Ekema nye ta akɔ dzi agbɔ nye futɔ siwo ƒo xlãm godoo la ta. Matsɔ dzidzɔɣli asa vɔ nɛ le eƒe agbadɔ kɔkɔe la me. Madzi ha, eye maƒo saŋku na Yehowa. O Yehowa, se nye gbe, ne meyɔ wò. Kpɔ nublanui nam, eye nàtɔ nam. Nye dzi le gbɔgblɔm le ŋuwò be, di eƒe ŋkume. Yehowa, wò ŋkumee madi. Mègaɣla wò ŋkume ɖem o. Mègatrɔ wò dɔla ɖo ɖa le dɔmedzoe me o, elabena wòe nye nye xɔnametɔ. O Mawu, nye ɖela, mègagbe nu le gbɔnye alo agblem ɖi o. Togbɔ be tɔnye kple nɔnye gblem ɖi hã la, Yehowa axɔm. O Yehowa, fia wò mɔwom, kplɔm to mɔ dzɔdzɔe dzi. Le ame siwo tem ɖe to la ta, mègatsɔm de asi na nye futɔwo ƒe didi o, elabena alakpaɖesefowo tso ɖe ŋutinye, kpe ɖe ame siwo lɔ ŋutasesẽ ƒe gbɔgbɔ tsixe ɖe ƒo la ŋuti. Esia nye nu si dzi meka ɖo la be makpɔ Yehowa ƒe nu nyuiwo le agbagbeawo ƒe anyigba dzi. Kpɔ mɔ na Yehowa, sẽ ŋu, eye nàlé dzi ɖe ƒo. Kpɔ mɔ na Yehowa. Salmo 51. David ƒe ha na hɛnɔla. O Yehowa, mewòe mebe ɖo. Mègana ŋu nakpem akpɔ gbeɖe o. Ɖem le wò dzɔdzɔenyenye la ta. Ƒu to anyi ɖe ŋunye. Va kaba nàɖem. Nànye nye xɔxɔ ƒe agakpe kple mɔ sesẽ ne nàɖem. Le wò ŋkɔ la ta, kplɔm, eye nàfia mɔm, elabena wòe nye nye agakpe kple mɔ sesẽ. Ɖem le mɔ si woɖo ɖi nam la me, elabena wòe nye nye mɔ sesẽ. Asiwo me metsɔ nye gbɔgbɔ de, eya ta Yehowa, nyateƒe ƒe Mawu, va nàɖem. Metsri ame siwo ku ɖe legba maɖinuwo ŋu, ke nye la, meku ɖe Yehowa ŋu. Makpɔ dzidzɔ, eye matso aseye le wò lɔlɔ̃ la me,
elabena ekpɔ nye hiã, henya nye luʋɔ ƒe nuxaxa. Metsɔm de asi na nye futɔ o, ke boŋ eɖo nye afɔ gbadzaƒe. O Yehowa, kpɔ nublanui nam, elabena nye dzi ʋu dzo. Nuxaxa na nye ŋkuwo dzi wɔ dɔ̃ɔ, eye konyifafa na nye luʋɔ kple ŋutilã gbɔdzɔ. Vevesese sɔŋ yɔ nye agbe me, eye ŋeŋe xɔ nye agbenɔƒewo me. Ŋusẽ vɔ le ŋunye le nye fukpekpewo ta, eye nye ƒuwo hã nyunyɔ ɖe lãme nam. Le nye futɔwo ƒe nuwɔnawo ta, mezu alɔmeɖenu na nye aƒelikawo vevie ŋutɔ. Mezu ŋɔdzinu na xɔ̃nyewo, eye ame siwo do gom le mɔtata dzi la sina le nunye. Woŋlɔm be abe ame si ku xoxo ene, ale mezu ze gbagbã. Mese ame geɖewo ƒe ameŋugblẽnyawo. Ŋɔdzi ɖe to ɖem, wode aɖaŋu tso ŋunye, eye woɖo nugbe be yewoaɖe nye agbe ɖa. Ke wò Yehowa dzie meka ɖo. Megblɔ be, wòe nye nye Mawu, nye ɣeyiɣiwo le asiwò me. Ɖem tso nye futɔwo kple ame siwo le yonyeme tim la ƒe asi me. Na wò mo naklẽ ɖe wò dɔla dzi, ɖem le wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la ta. O Yehowa, mègana ŋu nakpem o, elabena wòe medo ɣli na. Ke na ŋu nakpe ame vɔ̃ɖiwo, eye ɖoɖoe nazi le wo nu le yɔ me. De ga nu na woƒe alakpanuyiwo, elabena wotsɔa dada kple ɖekematsɔleme gblɔ nya vlo ɖe ame dzɔdzɔe ŋu. Wò nu nyui siwo nèdzra ɖo ɖi na ame siwo vɔ̃a wò la lolo ŋutɔ. Nu nyui siwo nèkɔ ɖe ame siwo si wò tso dzi le amewo ƒe ŋkume la lolo. Eɣla wo ɖe ɣaɣlaƒe si le gbɔwò, tso amewo ƒe ayemenuwo gbɔ. Eɣla wo ɖe nɔwòƒe be woanɔ dedie tso aɖeɖiƒoame gbɔ. Woakafu Yehowa, elabena eɖe eƒe nukulɔlɔ̃ la fiam le esime mele du si ŋu woƒu kpo ɖo la me. Megblɔ le nye dzikatsoƒo me be, woɖem ɖa le wò ŋkume azɔ. Ke hã la, èse nye nublanuiɣlidodo esi meyɔ wò be nàxɔ nam. Milɔ̃ Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo. Yehowa kpɔa nuteƒewɔlawo ta, ke eɖoa eteƒe na dadalawo. Wòsɔa gbɔ dea woƒe nuwɔnawo nu. Misẽ ŋu, eye milé dzi ɖe ƒo, mi ame siwo katã tsɔ miaƒe mɔkpɔkpɔ de Yehowa me. Psalmo 34. David ƒe ha. Ekpa ha sia esime wòdo aɖaʋatɔ eɖokui le Abimelek ŋkume, eye wònyae wòdzo. Mado Yehowa ɖe dzi ɣe sia ɣi, eye eƒe kafukafu anɔ nye nu me ɖaa. Nye luʋɔ aƒo adegbe le Yehowa me. Ame siwo le veve sem la, nesi ne woakpɔ dzidzɔ. Mido kɔkɔ Yehowa kplim. Mina míawɔ ɖeka ado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Meyɔ Yehowa, eye wòtɔ nam heɖem tso nye vɔvɔ̃wo katã me. Ame siwo tsɔ woƒe ŋku da ɖe edzi la aklẽ, ŋukpe matsyɔ mo na wo o. Hiãtɔ sia yɔe, eye Yehowa ɖo toe, heɖi le eƒe xaxawo katã me. Yehowa ƒe dɔlawo ƒua asaɖa anyi ƒoa xlã ame siwo vɔ̃nɛ, eye wòɖea wo. Miɖoe kpɔ, ne miakpɔe be Yehowa ƒe dɔme nyo. Woayra ŋutsu si be ɖe eya amea me. Mivɔ̃ Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo, elabena naneke mehiã ame siwo vɔ̃nɛ la o. Dɔ awu dzatawo, eye woagbɔdzɔ, gake ame siwo dia Yehowa ya la, kesinɔnu aɖeke mahiã wo o. Miva, vinyewo, miɖo tom, ne mafia Yehowa vɔvɔ̃ mi. Mia dometɔ siwo lɔ̃ agbe, eye miedi be miakpɔ ŋkekenyui geɖewo la, mikpɔ miaƒe aɖewo dzi nyuie tso vɔ̃ ŋuti, eye miaƒe nuyiwo tso aʋatsokaka ŋuti. Mite ɖa le vɔ̃ gbɔ, eye miawɔ nu nyui. Midi ŋutifafa, eye miati eyome. Yehowa ƒe ŋku le ame dzɔdzɔewo ŋu, eye eƒe towo le woƒe ɣlidodo ŋu. Ke Yehowa klẽa ŋku ɖe nu vɔ̃ɖi wɔlawo be wòaɖe wo ɖa le anyigba dzi.
eye womagaɖo ŋku wo dzi akpɔ o. Ame dzɔdzɔewo do ɣli, Yehowa see, eye wòɖe wo le woƒe xaxawo katã me. Yehowa tsɔ ɖe ame siwo ƒe dzi gbã gudugudu la gbɔ, eye wòɖea ame siwo ƒe gbɔgbɔwo gbã ƒu anyi. Ame dzɔdzɔe ƒe fukpekpewo sɔgbɔ ŋutɔ, gake Yehowa ɖenɛ le wo katã me. Ekpɔ eƒe ƒuwo katã ta, eye womaŋe wo dometɔ aɖeke o. Dzɔgbevɔ̃e awu ame vɔ̃ɖi, eye woabu fɔ ame dzɔdzɔewo ƒe futɔwo. Yehowa ɖea eƒe dɔlawo, eye womabu fɔ ame siwo katã sinɛ tsona la o. Salmo 46. Korah ƒe viwo ƒe ha na hɛnɔ la, ne woadzi ɖe Alamot ƒe gbeɖiɖi nu. Mawue nye míaƒe sitsoƒe kple ŋusẽ, xɔnametɔ si li ɖaa kpli mí le xaxawo me. Eya ta ne anyigba gli le zi dzi hã la, míavɔ̃ o. Ne towo ho ɖadze atsiaƒu me, eye atsiaƒutsi ɖe gbe lɔ futukpɔ ɖe nu, ale be towo dzo kpekpekpe, le eƒe hoowɔwɔ ta hã la, míavɔ̃ o. Sela. Tɔsisi aɖe li, esi ƒe tsiwo doa dzidzɔ na Mawu ƒe du, teƒe kɔkɔe, afi si Dziƒoʋĩtɔ la nɔna. Mawu le afi ma, eya ta mamu adze anyi o. Mawu akpe ɖe eŋu, ne ŋu ke teti. Hoowɔwɔ ɖo dukɔwo me, fiaɖuƒewo mu, ekɔ eƒe gbe dzi, tete anyigba lolo. Yehowa Dziƒoʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la li kpli mí. Yakob ƒe Mawu la nye míaƒe mɔ sesẽ. Sela. Miva kpɔ Yehowa ƒe dɔwɔwɔwo ɖa. Miva kpɔ gbegblẽ si wòhe va anyigba dzi la ɖa. Ena aʋawɔwɔ nu tso va se ɖe keke anyigba ƒe mlenu ke. Eŋe da, eye wòfia akplɔ, hetɔ dzo akpoxɔnuwo. Ɖe dzi ɖi, eye nànya be nyee nye Mawu. Woadom ɖe dzi le dukɔwo dome, eye woadom ɖe dzi le anyigba dzi. Yehowa Dziƒoʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la li kpli mí. Yakob ƒe Mawu la nye míaƒe mɔ sesẽ. Sela. Salmo 59. David ƒe nufiameha na hɛnɔ la. Woadzi ɖe ahɔnɛ si dzo ɖe logoti dzi le didiƒe ke la ƒe gbeɖiɖi nu. Ekpa ha sia esi Filistitɔwo li le Gat. Kpɔ nye nublanui, o Mawu, elabena amegbetɔwo ti yonyeme kple ŋkubiã. Ŋkeke blibo la, wole yonyeme kutɔkutɔe. Ame siwo le ŋunye gblẽm la, ti yonyeme ŋkeke blibo la, eye wo dometɔ geɖewo tso ɖe ŋunye kple dada. Maka ɖe dziwò ne vɔvɔ̃ ɖom. Wò Mawu si ƒe nya mekafu, Mawu si dzi meka ɖo, nyemavɔ̃ akpɔ o. Nu ka amegbetɔ, ŋutilã kple ʋu awɔm ma? Ŋkeke blibo la, wotrɔa gbo nye nyawo. Ɣe sia ɣi wole nugbe ɖom be woawɔ nu vevim. Woɖo babla, wole ŋu tsam hele ŋku lém ɖe nye afɔɖeɖewo ŋu, eye wotsi dzi ɖe nye agbetsɔtsrɔ̃ ŋuti. Ɖe woƒe vɔ̃ɖinyenye ta la, megana mɔ woasi o. O Mawu, he dukɔwo ƒu anyi le wò dɔmedzoe me. Ŋlɔ nye konyifafa da ɖi, lé nye aɖatsiwo ɖe agbalẽ dzi. Ɖe womele wò nyaŋlɔɖiwo me xoxo oa? Ekema nye futɔwo atrɔ adzo, ne meyɔ wò be nàxɔ nam. To esia me la, manya be Mawu nye tɔnye. Mawu, ame si ƒe nya mekafu. Yehowa, ame si ƒe nya mekafu. Mawu, ame si dzi meka ɖo, nyemavɔ̃ o. Nu ka amegbetɔ ate ŋu awɔm? O Mawu, meɖe adzɔgbe na wò, eya ta maxe adzɔgbeɖefe na wò, elabena èɖem tso ku me, eye nèna be nye afɔwo hã magaɖiɖi o, ne mate ŋu azɔ le Mawu ŋkume le agbagbeawo ƒe anyigba dzi. Salmo 62. David ƒe ha na hɛnɔ Yedutun.
Mawu me ko nye luʋɔ kpɔ gbɔɖe me le, eye eya ko gbɔ nye xɔxɔ tsona. Eya ko nye nye agakpe, nye xɔxɔ kple nye mɔ sesẽ, eya ta nyemava akpɔ gbeɖe o. Va se ɖe ka ɣi nanɔ ame ɖeka ƒoƒo dzi? Ɖe mi katã mialé ame si le abe gli gbagbã kple kpɔ si le mumum ene la aƒu anyie? Woɖoe vavã be yewoatutui tso eƒe nɔƒe kɔkɔ la, elabena wolɔ̃ alakpadada. Wotsɔ woƒe nuwo gblɔ yayranyawoe, ke fiƒode le woƒe dzi me. Sela. O nye luʋɔ, gbɔɖe mele Mawu ɖeka ko me, elabena eya gbɔ nye mɔkpɔkpɔ tso. Eya hã koe nye nye agakpe, nye xɔxɔ kple nye mɔ sesẽ. Eya ta nyemaʋuʋu o. Nye xɔxɔ kple bubu ku ɖe Mawu ŋu. Eya nye nye agakpe sesẽ kple nye sitsoƒe. O mi dukɔwo, miɖo dzi ɖe eŋu ɣe sia ɣi. Mitsɔ miaƒe hiahiãwo kɔ ɖe edzi, elabena Mawue nye miaƒe sitsoƒe. Sela. Vavã, ƒuƒu ko ame gbɔlowo nye, eye alakpa nye ame siwo nye ame ŋkutawo. Elabena ne woda wo le nudanu dzi la, tofloko ko wonye, eye wo katã ƒuƒu ko wonye. Migaɖo ŋu ɖe amebaba ŋu, alo akpɔ dzidzɔ ɖe nu siwo wofi la ŋuti o. Togbɔ be wò kesinɔnuwo dzi ɖe edzi hã la, mègatsɔ wò dzi da ɖe wo dzi o. Mawu gblɔ nya ɖeka, eye mese nu eve le eme be, wò, o Mawu ɖeka koe sesẽ, eye o Aƒetɔ, wò la, lɔlɔ̃ bɔ ɖe asiwò. Vavã, aɖo eteƒe na ame sia ame ɖe nu si wòwɔ la nu. Psalmo 91. Ame si nɔ Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒe la, agbɔ ɖe me le Ŋusẽkatãtɔ la ƒe vɔvɔli te. Magblɔ na Yehowa be, eyae nye nye sitsoƒe kple nye mɔ sesẽ, nye Mawu si ŋu meku ɖo. Vavã, aɖe wo le xevimɔtre la ƒe mɔ kple dɔvɔ̃ dziŋɔ me. Atsɔ eƒe ƒuwo atsyɔ dziwò. Akpɔ sitsoƒe le eƒe aʋala te, eye eƒe nuteƒewɔwɔ anye wò akpoxɔnu kple mɔxenu aƒo xlã wò. Màvɔ̃ zãmeŋɔdzi alo aŋutrɔ si le ʋɔlum le ŋkeke me, dɔvɔ̃ si le tsatsam le viviti me, alo dɔxɔlame ŋu si le nu gblẽm le ŋdɔ la o. Akpe adze anyi ɖe axawò, eye akpe wo ɖe wò nuɖusime, ke wò la, mate ɖe ŋuwò o. Ɖeko nàkpɔe kple wò ŋkuwo, eye àkpɔ ale si woahe to na ame vɔ̃ɖiwoe. Ne etsɔ Dziƒoʋĩtɔ la, Yehowa, ame si nye nye sitsoƒe wɔ nɔwòƒee la, ekema dzɔgbevɔ̃e maɖi kpe wò o, eye gbegblẽ mate ɖe wò agbadɔ ŋu o. Elabena ade se na eƒe dɔlawo tso ŋutiwò, be woakpɔ tawò le wò mɔwo katã dzi. Woakɔ wò ɖe woƒe asiwo me, be màtsɔ wò afɔ axlã ɖe kpe aɖeke o. Aɖo afɔ dzata kple fli dzi, eye anya avuzi le dzata dziŋɔ kple da vɔ̃ɖi dzi. Yehowa be, maɖee, elabena elɔ̃m. Madzɔ eŋu, elabena enya nye ŋkɔ. Ayɔm, eye matɔ nɛ. Manɔ anyi kplii le xaxa me. Maɖee, eye made bubu eŋuti. Matsɔ agbedidi aɖi ƒo nɛ, eye maɖe nye xɔxɔ afiae. Psalmo 121. Mɔzɔha. Mawu mo dzi ɖe togbɛawo ŋu. Afi ka nye xɔname atso ava? Nye xɔname atso Yehowa, ame si wɔ dziƒo kple anyigba la gbɔ. Mana wò afɔ naɖiɖi o. Eya ame si dzɔ ŋuwò la madɔ akɔlɔ̃e o. Vavã, eya ame si dzɔ Israel ŋu la, madɔ akɔlɔ̃e loo, alo adɔ alɔ̃ o. Yehowae nye tawòkpɔla. Yehowae nye wò vɔvɔli le wò nuɖusime. Eya ta ɣe maɖu wò le ŋkeke me loo, alo ɣleti le zã me o. Yehowa aɖe wò le wò vɔ̃wo katã me, eye wòakpɔ wò agbe ta. Yehowa adzɔ wò vava kple wò dzodzo ŋuti.
fifia yi ɖase mavɔmavɔ me. Salmo 23. David ƒe ha. Yehowa nye kplɔnye la, eya ta naneke mahiãm o. Lãnyiƒe damawo dzi wòna metsyɔ kɔ ɖo, eye wòkplɔm yi tɔʋu fafɛwo gbɔe, hena nye luʋɔ gbɔ agbe. Ekplɔm to dzɔdzɔenyenye ƒe mɔwo dzi le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ to ku ƒe balime si do viviti tsiɖitsiɖi hã la, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye, eye wò lãkplɔti kple atikplɔ fa akɔ nam. Eɖo kplɔ̃ ɖe akɔnye me le nye ketɔwo ƒe ŋkume. Esi ami ɖe ta nam. Nye kplu yɔ gbagba. Vavãe, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖaa. Salmo 27. David ƒe ha. Yehowae nye nye kekeli kple nye ɖeɖe. Ame ka mavɔ̃? Yehowae nye nye mɔ sesẽ na nye agbe. Ame ka adzi ŋɔ nam? Ne ame vɔ̃ɖiwo lũ ɖe dzinye be woaʋuʋum, ne nye futɔwo kple nye ketɔwo lũ ɖe dzinye la, woakli nu adze anyi. Togbɔ be aʋakɔ gã aɖe ɖe to ɖem hã la, nye dzi mavɔ̃ o. Togbɔ be wodze aʋa ɖe ŋunye hã la, azɔ ko dzi aɖo ƒonye. Nu ɖeka mebia Yehowa, esiae nye be manɔ Yehowa ƒe aƒe me le nye agbemeŋkekewo katã me, ne malé ŋku ɖe Yehowa ƒe nyonyo ŋu, eye madii le eƒe gbedoxɔ me, elabena le xaxaɣiwo la, atsyɔ nu dzinye le eƒe nɔƒe la me. Aɣlam ɖe eƒe agbadɔ ƒe bebeƒe, eye wòakɔm aɖo agakpe kɔkɔ aɖe dzi. Ekema nye ta akɔ dzi agbɔ nye futɔ siwo ƒo xlãm godoo la ta. Matsɔ dzidzɔɣli asa vɔ nɛ le eƒe agbadɔ kɔkɔe la me. Madzi ha, eye maƒo saŋku na Yehowa. O Yehowa, se nye gbe, ne meyɔ wò. Kpɔ nublanui nam, eye nàtɔ nam. Nye dzi le gbɔgblɔm le ŋuwò be, di eƒe ŋkume. Yehowa, wò ŋkumee madi. Mègaɣla wò ŋkume ɖem o. Mègatrɔ wò dɔla ɖo ɖa le dɔmedzoe me o, elabena wòe nye nye xɔnametɔ. O Mawu, nye ɖela, mègagbe nu le gbɔnye alo agblem ɖi o. Togbɔ be tɔnye kple nɔnye gblem ɖi hã la, Yehowa axɔm. O Yehowa, fia wò mɔwom, kplɔm to mɔ dzɔdzɔe dzi. Le ame siwo tem ɖe to la ta, mègatsɔm de asi na nye futɔwo ƒe didi o, elabena alakpaɖesefowo tso ɖe ŋutinye, kpe ɖe ame siwo lɔ ŋutasesẽ ƒe gbɔgbɔ tsixe ɖe ƒo la ŋuti. Esia nye nu si dzi meka ɖo la be makpɔ Yehowa ƒe nu nyuiwo le agbagbeawo ƒe anyigba dzi. Kpɔ mɔ na Yehowa, sẽ ŋu, eye nàlé dzi ɖe ƒo. Kpɔ mɔ na Yehowa. Salmo 31. David ƒe ha na hɛnɔla. O Yehowa, mewòe mebe ɖo. Mègana ŋu nakpem akpɔ gbeɖe o. Ɖem le wò dzɔdzɔenyenye la ta. Ƒu to anyi ɖe ŋunye. Va kaba nàɖem. Nànye nye xɔxɔ ƒe agakpe kple mɔ sesẽ ne nàɖem. Le wò ŋkɔ la ta, kplɔm, eye nàfia mɔm, elabena wòe nye nye agakpe kple mɔ sesẽ. Ɖem le mɔ si woɖo ɖi nam la me, elabena wòe nye nye mɔ sesẽ. Asiwo me metsɔ nye gbɔgbɔ de, eya ta Yehowa, nyateƒe ƒe Mawu, va nàɖem. Metsri ame siwo ku ɖe legba maɖinuwo ŋu, ke nye la, meku ɖe Yehowa ŋu. Makpɔ dzidzɔ, eye matso aseye le wò lɔlɔ̃ la me, elabena ekpɔ nye hiã, henya nye luʋɔ ƒe nuxaxa. Mètsɔm de asi na nye futɔ o.
ke boŋ eɖo nye afɔ gbadzaƒe. O Yehowa, kpɔ nublanui nam, elabena nye dzi ʋu dzo. Nuxaxa na nye ŋkuwo dzi wɔ dɔ̃ɔ, eye konyifafa na nye luʋɔ kple ŋutilã gbɔdzɔ. Vevesese sɔŋ yɔ nye agbe me, eye ŋeŋe xɔ nye agbenɔƒewo me. Ŋusẽ vɔ le ŋunye le nye fukpekpewo ta, eye nye ƒuwo hã nyunyɔ ɖe lãme nam. Le nye futɔwo ƒe nuwɔnawo ta, mezu alɔmeɖenu na nye aƒelikawo vevie ŋutɔ. Mezu ŋɔdzinu na xɔ̃nyewo, eye ame siwo do gom le mɔtata dzi la sina le nunye. Woŋlɔm be abe ame si ku xoxo ene, ale mezu ze gbagba. Mese ame geɖewo ƒe ameŋugblẽnyawo. Ŋɔdzi ɖe to ɖem, wode aɖaŋu tso ŋunye, eye woɖo nugbe be yewoaɖe nye agbe ɖa. Ke wò Yehowa dzie meka ɖo. Megblɔ be, wòe nye nye Mawu, nye ɣeyiɣiwo le asiwò me. Ɖem tso nye futɔwo kple ame siwo le yonyeme tim la ƒe asi me. Na wò mo naklẽ ɖe wò dɔla dzi, ɖem le wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la ta. O Yehowa, mègana ŋu nakpem o, elabena wòe medo ɣli na. Ke na ŋu nakpe ame vɔ̃ɖiwo, eye ɖoɖoe nazi le wo nu le yɔ me. De ga nu na woƒe alakpanuyiwo, elabena wotsɔa dada kple ɖekematsɔleme gblɔ nya vlo ɖe ame dzɔdzɔe ŋu. Wò nu nyui siwo nèdzra ɖo ɖi na ame siwo vɔ̃a wò la lolo ŋutɔ. Nu nyui siwo nèkɔ ɖe ame siwo si wò tso dzi le amewo ƒe ŋkume la lolo. Eɣla wo ɖe ɣaɣlaƒe si le gbɔwò, tso amewo ƒe ayemenuwo gbɔ. Eɣla wo ɖe nɔwòƒe be woanɔ dedie tso aɖeɖiƒoame gbɔ. Woakafu Yehowa, elabena eɖe eƒe nukulɔlɔ̃ la fiam le esime mele du si ŋu woƒu kpo ɖo la me. Megblɔ le nye dzikatsoƒo me be, woɖem ɖa le wò ŋkume azɔ. Ke hã la, èse nye nublanuiɣlidodo esi meyɔ wò be nàxɔ nam. Milɔ̃ Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo. Yehowa kpɔa nuteƒewɔlawo ta, ke eɖoa eteƒe na dadalawo. Wòsɔa gbɔ dea woƒe nuwɔnawo nu. Misẽ ŋu, eye milé dzi ɖe ƒo, mi ame siwo katã tsɔ miaƒe mɔkpɔkpɔ de Yehowa me. Psalmo 34. David ƒe ha. Ekpa ha sia esime wòdo aɖaʋatɔ eɖokui le Abimelek ŋkume, eye wònyae wòdzo. Mado Yehowa ɖe dzi ɣe sia ɣi, eye eƒe kafukafu anɔ nye nu me ɖaa. Nye luʋɔ aƒo adegbe le Yehowa me. Ame siwo le veve sem la, nesi ne woakpɔ dzidzɔ. Mido kɔkɔ Yehowa kplim. Mina míawɔ ɖeka ado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Meyɔ Yehowa, eye wòtɔ nam heɖem tso nye vɔvɔ̃wo katã me. Ame siwo tsɔ woƒe ŋku da ɖe edzi la aklẽ, ŋukpe matsyɔ mo na wo o. Hiãtɔ sia yɔe, eye Yehowa ɖo toe, heɖi le eƒe xaxawo katã me. Yehowa ƒe dɔlawo ƒua asaɖa anyi ƒoa xlã ame siwo vɔ̃nɛ, eye wòɖea wo. Miɖoe kpɔ, ne miakpɔe be Yehowa ƒe dɔme nyo. Woayra ŋutsu si be ɖe eya amea me. Mivɔ̃ Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo, elabena naneke mehiã ame siwo vɔ̃nɛ la o. Dɔ awu dzatawo, eye woagbɔdzɔ, gake ame siwo dia Yehowa ya la, kesinɔnu aɖeke mahiã wo o. Miva, vinyewo, miɖo tom, ne mafia Yehowa vɔvɔ̃ mi. Mia dometɔ siwo lɔ̃ agbe, eye miedi be miakpɔ ŋkekenyui geɖewo la, mikpɔ miaƒe aɖewo dzi nyuie tso vɔ̃ ŋuti, eye miaƒe nuyiwo tso aʋatsokaka ŋuti. Mite ɖa le vɔ̃ gbɔ, eye miawɔ nu nyui. Midi ŋutifafa, eye miati eyome. Yehowa ƒe ŋku le ame dzɔdzɔewo ŋu, eye eƒe towo le woƒe ɣlidodo ŋu. Ke Yehowa klã ŋku ɖe nu vɔ̃ɖi wɔlawo be wòaɖe wo ɖa le anyigba dzi, eye womagaɖo ŋku wo dzi akpɔ o. Ame dzɔdzɔewo do ɣli, Yehowa see,
eye wòɖe wo le woƒe xaxawo katã me. Yehowa tsɔ ɖe ame siwo ƒe dzi gbã gudugudu la gbɔ, eye wòɖea ame siwo ƒe gbɔgbɔwo gbã ƒu anyi. Ame dzɔdzɔe ƒe fukpekpewo sɔgbɔ ŋutɔ, gake Yehowa ɖenɛ le wo katã me. Ekpɔ eƒe ƒuwo katã ta, eye womaŋe wo dometɔ aɖeke o. Dzɔgbevɔ̃e awu ame vɔ̃ɖi, eye woabu fɔ ame dzɔdzɔewo ƒe futɔwo. Yehowa ɖea eƒe dɔlawo, eye womabu fɔ ame siwo katã sinɛ tsona la o. Salmo 46. Korah ƒe viwo ƒe ha na hɛnɔ la, ne woadzi ɖe Alamot ƒe gbeɖiɖi nu. Mawue nye míaƒe sitsoƒe kple ŋusẽ, xɔnametɔ si li ɖaa kpli mí le xaxawo me. Eya ta ne anyigba gli le zi dzi hã la, míavɔ̃ o. Ne towo ho ɖadze atsiaƒu me, eye atsiaƒutsi ɖe gbe lɔ futukpɔ ɖe nu, ale be towo dzo kpekpekpe, le eƒe hoowɔwɔ ta hã la, míavɔ̃ o. Sela. Tɔsisi aɖe li, esi ƒe tsiwo doa dzidzɔ na Mawu ƒe du, teƒe kɔkɔe, afi si Dziƒoʋĩtɔ la nɔna. Mawu le afi ma, eya ta mamu adze anyi o. Mawu akpe ɖe eŋu, ne ŋu ke teti. Hoowɔwɔ ɖo dukɔwo me, fiaɖuƒewo mu, ekɔ eƒe gbe dzi, tete anyigba lolo. Yehowa Dziƒoʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la li kpli mí. Yakob ƒe Mawu la nye míaƒe mɔ sesẽ. Sela. Miva kpɔ Yehowa ƒe dɔwɔwɔwo ɖa. Miva kpɔ gbegblẽ si wòhe va anyigba dzi la ɖa. Ena aʋawɔwɔ nu tso va se ɖe keke anyigba ƒe mlenu ke. Eŋe da, eye wòfia akplɔ, hetɔ dzo akpoxɔnuwo. Ɖe dzi ɖi, eye nànya be nyee nye Mawu. Woadom ɖe dzi le dukɔwo dome, eye woadom ɖe dzi le anyigba dzi. Yehowa Dziƒoʋakɔwo ƒe Aƒetɔ la li kpli mí. Yakob ƒe Mawu la nye míaƒe mɔ sesẽ. Sela. Salmo 59. David ƒe nufiameha na hɛnɔ la. Woadzi ɖe ahɔnɛ si dzo ɖe logoti dzi le didiƒe ke la ƒe gbeɖiɖi nu. Ekpa ha sia esi Filistitɔwo li le Gat. Kpɔ nye nublanui, o Mawu, elabena amegbetɔwo ti yonyeme kple ŋkubiã. Ŋkeke blibo la, wole yonyeme kutɔkutɔe. Ame siwo le ŋunye gblẽm la, ti yonyeme ŋkeke blibo la, eye wo dometɔ geɖewo tso ɖe ŋunye kple dada. Maka ɖe dziwò ne vɔvɔ̃ ɖom. Wò Mawu si ƒe nya mekafu, Mawu si dzi meka ɖo, nyemavɔ̃ akpɔ o. Nu ka amegbetɔ, ŋutilã kple ʋu awɔm ma? Ŋkeke blibo la, wotrɔa gbo nye nyawo. Ɣe sia ɣi wole nugbe ɖom be woawɔ nu vevim. Woɖo babla, wole ŋu tsam hele ŋku lém ɖe nye afɔɖeɖewo ŋu, eye wotsi dzi ɖe nye agbetsɔtsrɔ̃ ŋuti. Ɖe woƒe vɔ̃ɖinyenye ta la, megana mɔ woasi o. O Mawu, he dukɔwo ƒu anyi le wò dɔmedzoe me. Ŋlɔ nye konyifafa da ɖi, lé nye aɖatsiwo ɖe agbalẽ dzi. Ɖe womele wò nyaŋlɔɖiwo me xoxo oa? Ekema nye futɔwo atrɔ adzo, ne meyɔ wò be nàxɔ nam. To esia me la, manya be Mawu nye tɔnye. Mawu, ame si ƒe nya mekafu. Yehowa, ame si ƒe nya mekafu. Mawu, ame si dzi meka ɖo, nyemavɔ̃ o. Nu ka amegbetɔ ate ŋu awɔm? O Mawu, meɖe adzɔgbe na wò, eya ta maxe adzɔgbeɖefe na wò, elabena èɖem tso ku me, eye nèna be nye afɔwo hã magaɖiɖi o, ne mate ŋu azɔ le Mawu ŋkume le agbagbeawo ƒe anyigba dzi. Salmo 62. David ƒe ha na hɛnɔ Yedutun. Mawu me ko nye luʋɔ kpɔ gbɔɖeme le,
eye eya ko gbɔ nye xɔxɔ tsona, eya ko nye nye agakpe, nye xɔxɔ kple nye mɔ sesẽ, eya ta nyemava akpɔ gbeɖe o. Va se ɖe ka ɣi nanɔ ame ɖeka ƒoƒo dzi? Ɖe mi katã mialé ame si le abe gli gbagbã kple kpɔ si le mumum ene la aƒu anyie? Woɖoe vavã be yewoatutui tso eƒe nɔƒe kɔkɔ la, elabena wolɔ̃ alakpadada. Wotsɔ woƒe nuwo gblɔ yayranyawoe, ke fiƒode le woƒe dzime. Sela. O nye luʋɔ, gbɔɖe mele Mawu ɖeka ko me, elabena eya gbɔ nye mɔkpɔkpɔ tso. Eya hã koe nye nye agakpe, nye xɔxɔ kple nye mɔ sesẽ. Eya ta nyemaʋuʋu o. Nye xɔxɔ kple bubu ku ɖe Mawu ŋu. Eya nye nye agakpe sesẽ kple nye sitsoƒe. O mi dukɔwo, miɖo dzi ɖe eŋu ɣe sia ɣi. Mitsɔ miaƒe hiahiãwo kɔ ɖe edzi, elabena Mawue nye miaƒe sitsoƒe. Sela. Vavã, ƒuƒu ko ame gbɔlowo nye, eye alakpa nye ame siwo nye ame ŋkutawo. Elabena ne woda wo le nudanu dzi la, tofloko ko wonye, eye wo katã ƒuƒu ko wonye. Migaɖo ŋu ɖe ame baba ŋu, alo akpɔ dzidzɔ ɖe nu siwo wofi la ŋuti o. Togbɔ be wò kesinɔnuwo dzi ɖe edzi hã la, mègatsɔ wò dzi da ɖe wo dzi o. Mawu gblɔ nya ɖeka, eye mese nu eve le eme be, wò, o Mawu ɖeka koe sesẽ, eye o Aƒetɔ, wò la, lɔlɔ̃ bɔ ɖe asiwò. Vavã, aɖo eteƒe na ame sia ame ɖe nu si wòwɔ la nu. Psalmo 91. Ame si nɔ Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒe la, agbɔ ɖe me le Ŋusẽkatãtɔ la ƒe vɔvɔli te. Magblɔ na Yehowa be, eyae nye nye sitsoƒe kple nye mɔ sesẽ, nye Mawu si ŋu meku ɖo. Vavã, aɖe wo le xevimɔtre la ƒe mɔ kple dɔvɔ̃ dziŋɔ me. Atsɔ eƒe ƒuwo atsyɔ dziwò. Akpɔ sitsoƒe le eƒe aʋala te, eye eƒe nuteƒewɔwɔ anye wò akpoxɔnu kple mɔxenu aƒo xlã wò. Màvɔ̃ zãmeŋɔdzi alo aŋutrɔ si le ʋɔlum le ŋkeke me, dɔvɔ̃ si le tsatsam le viviti me, alo dɔxɔlame ŋu si le nu gblẽm le ŋdɔ la o. Akpe adze anyi ɖe axawò, eye akpe wo ɖe wò nuɖusime, ke wò la, mate ɖe ŋuwò o. Ɖeko nàkpɔe kple wò ŋkuwo, eye àkpɔ ale si woahe to na ame vɔ̃ɖiwoe. Ne etsɔ Dziƒoʋĩtɔ la, Yehowa, ame si nye nye sitsoƒe wɔ nɔwòƒee la, ekema dzɔgbevɔ̃e maɖi kpe wò o, eye gbegblẽ mate ɖe wò agbadɔ ŋu o. Elabena ade se na eƒe dɔlawo tso ŋutiwò, be woakpɔ tawò le wò mɔwo katã dzi. Woakɔ wò ɖe woƒe asiwo me, be màtsɔ wò afɔ axlã ɖe kpe aɖeke o. Aɖo afɔ dzata kple fli dzi, eye anya avuzi le dzata dziŋɔ kple da vɔ̃ɖi dzi. Yehowa be, maɖii, elabena elɔ̃m. Madzɔ eŋu, elabena enya nye ŋkɔ. Ayɔm, eye matɔ nɛ. Manɔ anyi kplii le xaxa me. Maɖii, eye made bubu eŋuti. Matsɔ agbedidi aɖi ƒo nɛ, eye maɖe nye xɔxɔ afiae. Psalmo 121. Mɔzɔha. Mawu mo dzi ɖe togbɛawo ŋu. Afi ka nye xɔname atso ava? Nye xɔname atso Yehowa, ame si wɔ dziƒo kple anyigba la gbɔ. Mana wòafɔ naɖiɖi o. Eya ame si dzɔ ŋuwo la madɔ akɔlɔ̃e o. Vavã, eya ame si dzɔ Israel ŋu la, madɔ akɔlɔ̃e loo, alo adɔ alɔ̃ o. Yehowae nye tawokpɔla. Yehowae nye wò vɔvɔli le wò nuɖusime. Eya ta ɣe maɖu wò le ŋkeke me loo, alo ɣleti le zã me o. Yehowa aɖe wò le wò vɔ̃wo katã me, eye wòakpɔ wò agbe ta. Yehowa adzɔ wò vava kple wò dzodzo ŋuti, fifia yi ɖase mavɔmavɔ me.